bakasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag nga aldaw kada kayo amin patpat gani nga agad-adal, naganak ken amin ang makaimatang iti daytoy ang naisagana eleksyon. Siraragsak kami ang mga awis kada kayo dito'y DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kausayan at kaunlaran. Tara na! Siak ni Teacher Nick, ti Mestroyo, amang kadwa kada kayo iti daytoy may kadwa nga episode ti Araling Panlipunan iti may katlo at tukad. Iti daytoy nga episode intayo adalen ti simbolo ti bukod ko a probinsya. Itang aldaw, teleksyon tayo ket naibasar ti most essential learning competency a natatalakay ang kahulugan ng isang simbolo at sagisag ng sariling lalawigan at rehiyon. Kalpasan daytoy eleksyon, manamnama a maibaga dagiti sumagmamano a kaipapanan ti opisyal a simbolo ti bukod a probinsya. Sakbay arugyan tayo, mangisagana iti papel, lapis, kaya nagdingeg ang nasayaat tapno maindingan ti leksyon tayo. Nakasagana kayo no bing? No nakasagana kayon, rugyan tayo nga ruden. Napadasan nyo ka din tinagpasyar tinaduma-duma a probinsya? Anya dagiti nakita yo nga adda ti sangwanan dagiti Kapitolyoda. Adda kadimet nakita yo a simbolo kadagiti bandera wenno kadagiti monumento da? Anya nga ta ti kaya na sa uwen dagiti simbolo a makitkita yo ti bukod mo a probinsya. Napalabas eleksyon, naragsak yu o pinasyar dagiti lugar a naibasar iti pakasaritaan a makita kadagiti kabangibang a probinsya. Dito yun amuan ti pakanaigan dagiti probinsya a nagkaykaysa. Ita, intayo amuen dagiti simbolo a makitkita ti tunggal probinsya iti rehiyon tayo. Dagiti probinsya dito'y rehiyon tayo, ket addaan ti simbolo ang mangipakpakaamu kadakwada. Amuyo kadi ubing adda napateg a kaipapanan ti tunggal simbolo para iti maysa a probinsya. Dagiti probinsya dito'y rehiyon tayo, ket addaan ti simbolo ang mangipakpakaamu kadakwada. Amuyo kadi ubing adda napateg a kaipapanan ti tunggal simbolo para ti maysa a probinsya. Anya nga ta, ti kaya na sa uwen ti makunkuna a simbolo. Ti simbolo, ket mangipakpakita kadagiti kababalin ti probinsya wenno syudad. Amom kadi ti kaya na sa uwen dagiti simbolo a makikita iti bukod mo ang probinsya? Ipakpakita ti opisyal a simbolo ti maysa a pagilian, ti kinawayawayana dagiti sabali a pagilian dito'y lubong. Amin na pagilian ket addaan ti opisyal a simbolo. Makita dagiti simbolo dagiti probinsya kadagiti pasdek ti gobyerno ken kadagiti aramid a pang-opisyal iti lokal a gobyerno. Mangipakpakita daytoy ti galad, kultura ken dabduma pay a pakabigbigan ti probinsya. Kaya't yu kadi a maamuan dagiti na duma-duma a simbolo dagiti probinsya dito'y rehiyon tayo. Dagiti probinsya dito'y umuna a rehiyon ket addaan iti bukod na a simbolo. Napateg ubing a maamuan yu ti sumagmamano kadagitoy a simbolo. Dagitoy dagiti ladawan ti opisyal a simbolo dagiti probinsya iti rehiyon tayo. Daytoy ti opisyal a simbolo ti probinsya a mauawagan a the best of culture and nature ti probinsya ti Ilocos Norte. Daytoy met ti opisyal a simbolo ti Pilgrimage Center of North Luzon ti probinsya ti La Union. Sumaruno, the 100 Islands and the 100 Flavors ti probinsya ti Pangasinan.
Ken, tibukod tayo a probinsya? Sure, Ilocos Sur, the heritage village of Philippines. Ti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Tattaubing, nakasagana kayo kadin nga amuwen ti kaipapanan ti simbolo iti probinsyam? Intay man nga rod sukisuken no anya ti kaipapanan ti simbolo iti bukod tayo a probinsya. Ti probinsya, ti Ilocos Sur. Amuyo ka di ubing at ti kalasag nga adda ti tinga ti simbolo a masarakan ni Jaiselyo ti probinsya iti Ilocos Sur ket mangipakpakita ti kinatibker dagiti tattao iti bukod tayo a probinsya. Dagiti tallo a bituin ket mangibagi dagiti tallo a kadadakkelan nga isla iti pagilian tayo. Dagitoy ket mainaganan a Luzon, Visayas ken Mindanao. Timula a makita iti tinga ti simbolo ket mangibagi timula at tabako. Mani ken pagay nga isu ti kang runaan na produkto iti ili tayo. Dagiti alikamen a makita iti tinga ti simbolo ket isu ti mangibagi dagiti alikamen para iti panagtalon a nausar bayat ti panagmulada. Ti tawen 1818 ket tawen an aprobaran ti panagsina iti duwa a probinsya ti Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Daytoy ti kaipapanan ti simbolo ti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Laglagi penubing nga adda dagiti simbolo dagiti probinsya a mangibagbaga ti kababalin, kinapateg ken pakaibigbigan. Makitkita dagitoy a simbolo iti naduma-duma a pasdek wenno opisyal a selyo iti gobyerno. Isu a masapol nga ipateg ken ipagpanakkel dagitoy a simbolo iti amin nga oras ken gundaway. Itaubing, nag-enjoy kayo kadi ti intay panagadal ti simbolo iti probinsya tayo nga Ilocos Sur? No kasta, intayon nga rod sungbatan ti umuna nga aramiden. Itaubing, nag-enjoy kayo kadi ti intay panagadal ti simbolo ti probinsya tayo nga Ilocos Sur? No kasta, intayuman nga rod sungbatan ti umuna nga aramiden. Isurat ti wen no umno ti ibagbaga na ti patang. Ken saan no saan nga umno. Ikan kayo ti 10 a segundo apan ang sungbat iti tunggal bilang. Umuna, ti simbolo ket mangibagbagi iti probinsya. When no saan. Ti husto a sungbat? When? Nalaing. May kadwa. Ti kalasag nga adda iti tinga iti simbolo a masarakan Jaiselyo ti probinsya iti Ilocos Sur ket mangipakita ti kinauyong dagiti banwar iti probinsya tayo? When no saan? Nasiglat, saan ti husto a sungbat? May katlo. Dagiti tallo a bituin ket mangibagi dagiti tallo a kadadakkelan nga isla iti pagilian tayo. When no saan? Ti husto a sungbat? When? Nalaing. May kapat? Dagiti tallo a kadadakkelan nga isla iti pagilian tayo ket La Union, Pangasinan, ken Ilocos Norte. When no saan?
ti husto asong bat? Saan? Gaputa, dagiti talo abituen a makita iti opisyal a simbolo ti bukod tayo a probinsya, ket mangibagi dagiti talo a kadadakkelan nga isla iti pagilian tayo, a managanan a Luzon, Visayas, ken Mindanao. May kalima, timula a makita iti tinga ti simbolo, ket mangibagi iti mula at tabako, mani, ken pagay, nga iso ti kang runaan na produkto, iti ili tayo. When no saan? Nasiglat, when ti umno asong bat. May kadua nga aramiden, ibaga tinagan iti paset ti simbolo, ana ito do. Isurat ti letra, iti umno asong bat. Umuna, anya apaset ti simbolo iti probinsya tayo, tina ito do. A. Kalasag. B. Tawen 1818. When no si mula. Anya a letra ti umno asong bat? Nalaing ti husto asong bat? Letter A, kalasag. May kadua, ibaga tinagan iti paset ti simbolo ana ito do. A. Mula. B. Alikamen. Wenno C. Bituin. Ti husto asong bat? Letter C. Bituin. May katlo, ibagaman o beng no anya apaset ti simbolo iti probinsya tayo tina ito do. A. Alikamen. B. Bituin. Wenno C. Mula. Nalaing ti husto asong bat? Letter C. Mula. Maikapat, ibaga tinagan iti paset ti simbolo ana ito do. A. Mula. B. Alikamen. Wenno C. Kalasag. Ti husto asong bat? Letter B. Alikamen. May kalima, anya apaset ni simbolo tina ito do. A. Alikamen. B. Mula. Wenno C. Tawen 1818. Anya ubeng ti husto asong bat? Nasiglat. Letter C. Ti husto asong bat? May katlo nga aramiden, ibaga ti kay papanan dagiti paset ti simbolo iti probinsya nga Ilocos Sur. Umuna, anya ti kay papanan na daytoy apaset iti simbolo. Daytoy ket ti kalasag nga adda iti tinga iti opisyal a simbolo ti probinsya tayo ang mangipakpakita ti kinatibker dagiti tattao iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. May kadua, daytoy ubing anya nga tamet ti kay papanan na daytoy apaset iti simbolo.
Daytoy a paset ti simbolo ket isu ti mula. Amang ibagi ti mula at tabako, mani ken pagay nga isu ti kangrunaan a produkto iti ili tayo. May katlo, ibagayo manubing ti kay papanan na daytoy a paset iti simbolo. Dagitoy dagiti tallo a bituin nga isu ti mangibagi dagiti tallo a kadadakkelan nga isla ti pagilian tayo. Dagitoy ket mainaganan a Luzon, Visayas ken Mindanao. May kapat, anya ti kay papanan na daytoy a paset ti simbolo? Daytoy ket alikamen nga arado. Dagiti alikamen nga makita iti tenga iti simbolo ket isu ti mangibagi dagiti alikamen para ti panagtalon nga nausar bayat ti panagmulada. Ti maudi a bilang ibagaman no beng no anya ti kay papanan na daytoy a paset ti simbolo? Titawen 1818 ket isu titawen nga naaprubaran ti panagsina ti duwa a probinsya, ti Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Naalayo metlaing ubing dagiti husto a sungbat? Mano kadi ti naalayo? Very good kayo no na nga ti score mo. Great job! Tataubing, ikan kayuman nga rod ti assignment yo? Daytoy ti opisyal aselyo ti syudad tayo akandon. Ti obraen, i-drawing kan marisan ti opisyal aselyo ti syudad tayo akandon. Agusar, ti maysa a bond paper. Daytoy ton ket agserbi nga umuna nga output yo a may kabil to iti bukod yo a portfolio. That's it to be. Sapay lakumat na nag-enjoy ken ada na adal yo iti daytoy nga leksyon tayo. Daytoy manen ni Teacher Nick ang mangibati ti pagsasao, ti ubing nga managbasa, adu ti maadal na. Agkikita tayong tumanin ubing. Bye-bye!